glorifiká Dios. Mi ta rekonosé, bo ta rekonosé, nos ta rekonosé Dios, Dios bibo i berdadero. Rokofi ta rekonosé Dios bibo i berdadero. Ro, bon dia. Bon dia, pastor. Dere ta konosé, ta rekonosé Dios bibo i berdadero. Bon dia, mi ruman. Boso ta rekonosé Dios bibo i berdadero? Bisa, Sí, pastor, nos ta rekonosé Dios bibo i berdadero. Pakiko? Pa nos alabá, glorifiká e su santu nòmber. I nos ta drenta den Dios su presensia, nos ke pone Señor Hesus bo dilanti nos, ke pone nos kada un su kurason. Bo a bin pa salba nos. Bo a bin pa hasi di nos bo disipelnan, Señor. Mi ke pone bo dilanti mi bida i tur lokual ku mi tin kuné, mi pensamentunan, mi propósitonan, mi proyektonan, mi deseonan, i asina kada un di nos tambe ta bisa. Nos ke pone Señor bo dilanti tur kos ku mi ke, tur kos ku mi ta deseá di hasi awe mainta, henter dia, Señor. Nos ta pidi bo yudansa, sea nos guia, nos fortalesa. Manda riba nos tur Spiritu Santu, Spiritu di fortalesa, di sabiduria, di lus. Spiritu Santu di santidat, Spiritu Santu di fe, Spiritu Santu di konbershon. Pa nos bringa duro lucha. Duna nos forsa, Señor, pa nos ser kapas di kambia nos mal manera, Señor. Pa nos kita for di nos tur kos ku no ta di Bo, Señor. Tur kos ku no ta yuda nos realisa nos mes pa Abo i pa otro, Señor. Señor, bendiciona mi mente i kada mente i nos inteligencia, bendiciona cada parte di nos curpa, pasobra nos ke pone nos mes den Bo presencia, nos ke nos ke bira Bo disipel, Señor, nos ke bira Bo instrumento. Atame aki, Señor. Bendiciona mi i bendiciona cada un di mi hermagnan. Bendiciona Edil Segulo, Bendiciona Rosmery Abraham, bendiciona Selene, bendiciona Chita, bendiciona e Grupo Esperanza, bendiciona Tia, bendiciona Popo, bendiciona Alvin Oversi, bendiciona Reina y Ricardo, bendiciona Urba Purié, bendiciona Toco Magdalena y tur esnan cu lo acerca nan, Señor, bendiciona E sí, bendiciona tur esnan di bar y restaurant Verona, Señor. Bendiciona, Señor Jesús, cada un di nos, Henry y Mimi. Bendiciona, Señor Jesús, nos tur cada un, cada un di nos familia tambe bendiciona, Señor. Landon Leito, juffrouw Tika Cooks. I tambe Juffrouw Angelique Pourier, Urbalin Abrahams Cooks i Mintje Pourier. Tambe, Señor, nos ke bendishoná esnan ku ta di fiesta awe, Señor. Sí, Señor. Nos ke bendishoná Susan Piar, Nicolina Kok, Carlos Alberto Jimenez. Sí, Señor. Jenny Martes. Danki, Señor, pa nan. Chofi Gonzales. i Ansela Kok. Danki Señor, bendiciona nan Señor, yena nan di poder, di gracia, pa nan disfruta di nan dia Señor, cu hunto cu Bo Señor. Bendiciona cada un di nos oyentenan Señor, cada un di esnan cu ta escuchando, siguiendo nos programa. Bendice a todos los que en Colombia, Venezuela, en Chile, Panamá, Miami, diferente camino nos están siguiendo, Señor. Bendice a cada uno de mis hermanos y mis hermanas. Bendice a todos los que se encuentren en este momento deseosos de encontrarse contigo. Bendice, da fuerza a los que se sienten débiles, cansados. Si alguno de ellos está enfermo, Tócalos, Jesús, tócalos con tu amor, con tu gracia, con tu luz. Bendicionanos tú, Señor. Nos den cada isla, nos den cada ciudad. Toca con amor, como gracia, Señor, cada corazón. Pastora, nos junto que alabamos, Señor. Mi no sa, no sa. Bo ta busca nos. Bo ta yama nos. Ma yuda nos pa nos corresponde na abo, Señor. Pasobra abo ta e bon guardadó. I bo no ke pa ningun di nos bai perdí, Señor. P'esei nos ta supliká bo, nos ta intercedé un pa un, Señor. Un, cada un di nos famia estan i esunnan mas frio, mas indiferente, esunnan ku Nan ke biba na nan manera, Señor. Pa tur e pobersitonan, Señor, ku a lubida riba Bo mes, Señor. No laga nan bai perdí, mi Señor. Toka nan ku Bo grasia, toka nan ku Bo amor, toka nan ku Bo miserikordia, Hesus. Hasi pa nan tur, di nos mes famia, nos bisiñanan, nos amigonan, nos kompañeronan, nan tur por rekonosé Abo, Cristo, komo Señor. Abo Cristo como Salvador, abo Cristo como esun único cu por salba nos y den kende nos por haña salbacion. Y de antemano nos ke yama bo danki, danki, danki Vicely, danki masha danki Señor, masha danki nos ta sumamente agradecido cu bo Bendiciona nos, yuda nos, mi Señor. Tata Santo, mi tambe kier a gradeci bo, mi tambe kier a bisa bo danki. Danki Señor, danki ku un bia mas mi ta kinanan presente pa mi cumpli cu bo boluntad, Señor. Mi no ta kinan riba mi propio forsa, mi ta kinan pasobra abo ke pa mi tei. Señor, awe tambe mi kier a pidi bo bendiciona Yon Winklar ku ta Lesa lekturanan pa nos awe, Señor, i bendishon'é, dun'é ánimo, forsa pa su proseso di rekuperashon ku ta bayendo bon. Sigui kompañ'é pa e ta rekuperá kompletamente pa pronto por duna su testimonio aki na nan, Señor. Huntu ku nos tambe mi ta pidi bo awe pa bendishoná nos rumannan ku ta mira. Nos ta pidi bo bendishoná Noraima Walter. Tambe TV Trinidad e hopi di bosnan ku ta skucha i ta mira nos awe mainta bendishoná nos kada un i kada un di e persona ku ta topa mi tur dia ku nan ta bisa mi ro ku ora bisti un bendishon pa nos tambe pa bo tambe un bendishon pa bo tambe ku Dios lo bendishoná bo kompañá bo awe Tata Santo awe tambe mi kier a pidiu pa nos Papa Francisco Nos kardinalnan, nos obisponan rònt mundu, spesialmente nos obispo Luis Antonio Secco i nos kuater pastor, nos pastornan di nos diósesis i nos kuater pastornan aki na Boneiru. Bendishoná nan, Señor, den e tempunan aki pa nan yuda kuida bo rebaño i buska esunnan Ku ta desvia di kaminda, Señor, i laga nos kada un ku ta laiko tambe bendishoná nos kada un ku ta laiko pa nos hasi trabou ku Dios a yama nos p'e ku hopi ánimo, Señor, bendishoná nos kada un. Tata Santu, e momento ki tambe ta kòrda riba esunnan ku ta malu, esunnan ku ya Dios ya dòkter a bisa ku nan no por hasi nada pa nan, Señor, laga nan mira bo kara den e dòkternan ei, Señor, i. Si ta bo boluntat, kuida nan, rekuperá nan di nan enfermidat. Tata Santu, mi ta yama bo tambe pa bo bendishoná nos gobièrnunan, nos gobièrnunan rònt mundu, spesialmente esunnan di nos Antias i Hulanda, Venezuela, Colombia i e gobièrnunan ku tambe ku ta den guera ku otro, Señor. Bini i trese pas pa nan. Tur esaki nos ta pidi bo den nomber di bo Yu Hesus. Amen. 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 Nos ta yama i bisa amen. No tin kos mas bunita. Mi ta bisa bo no. Tin kos mas bunita, maraviyoso ku ser a konosí ku nos Señor Jesucristo. For di momento i ora ku nos a tribi aserk'é lei. For di momento i ora ku nos ta rekonosé Cristo Hesus komo Señor i Salbador, ya nos kurason ta kuminsá habri su mes danki na su grasia. Y p'esey, mi amigo y mi amiga, vale la pena pa nos no pega soño. Pa nos lanta fo'i soño y pa nos cuminsa busca di Dios su drechi. Sí, busca di Dios su drechi. Pasobra Dios a pone tur cos den nos man, ta pone tur cos den nos man. Dios no ke pa ningun di nos bai perdí. Ro koffie p'esei nos no por keda ketu komo komo si nada, komo ku maske mi bisiña, maske mi ruman, maske ken ku ta den mi mes famia, nan no ke tin nada ke ber ku Dios. Komo ku nan ke sigui biba komo si Dios no ta eksistí mes, nos no por keda komo komo si no ta pa mi, no ta importá mi nada. Tin biaha nos aktitut ta asina, bèrdat? Nos aktitut ta, no, laga e su problema. Pero nos no ta hasi net net nada. Pa yuda e pobercito ey p'e converti na Dios, p'e salba su alma. Tende e palabra aki, Salba su alma. Nos mester lucha, bringa, mi amigo y mi amiga, pa nos mantene nos alma. Esun cu no ta muri. Esun cu no ta muri, cu nunca lo muri. Nos mester mantené nos alma bibo, aktivo. Di ke manera? Nos ta resa, nos ta mantené uní na Dios. Nos ta permití Dios obra pa nos por hasi lokual ku Dios ta pidi nos pa nos hasi. Kiko Dios ta pidi nos? Stima na su manera. Biba segun Dios su manera. Komportá bo mes ku otro manera Dios ta komportá Dios su mes ku nos. I p'esei e awe mi ke papia riba esei, no? Nos no por ta frio i indiferente ni pa ku Dios ni pa ku otro. Nos tin un deber, nos tin un tarea, nos tin un responsabilidat komo hende kristian, komo hende kreyente di intersedé pa otronan. Ku si nos ta laga otronan biba na nan manera, nan lo bai pèrdí pa eternidat. No solamente nos nan lo muri, nos lo muri di un morto normal, esun físiko, pero nan por muri tambe i Dios libra nos, nos no ke muri e di dos morto pa eternidat, e morto di nos alma. Sí òf no, Rob? Sí, awor e pastor ta papiando asina ke foral nos ku ta sinti e yamada no, ami sinti e yamada pa mi ta un laiko, pa mi ta trese palabra di Dios no, mi tin ku karga e responsabilidat ei kompleto, pasobra figurá bo Mi no ta bini, mi ta bisa pastor no awe no, mañan ku Dios ke. Ah, otro bia mi tin koe hasi. Anto kiko ta pasa di mi mañan ku Dios ke? Si, mi ta wak ora mi muri mi enfrentá, mi bisa Dios si ta tur dia mi tabata na radio. Si, pero ora bo mester a bin bo ta disidí hasi otro kos, anto mi ta haña porta será. Si, bo ta sinti ku bo mes un responsabilidat. Ese ta un sens, no mester ta sensibel, no? Pa ku otro, pasobra al fin y al cabo palabra di Dios ta bisa ku Dios lo pidi kuenta na nos tambe di otro su perdicion of su salbacion. Si bo ta, si bo ta mira, si bo a reconoce y si bo sa ku bo ruman ta bai perdi y bo no scual e, no a corrigi e, no a yuda e p'e corrigi su mes y si e ta bai perdi, E pa eternidad abo ta responsabel. Asina Palabra di Dios ta bisa nos clarito clarito. P'esei, bo sa ro cu tin biaha, tin biaha, ok, maske cu tin algun di nos cu no tin smak di bai misa, pero si bo tin tempo di di bai misa of bo tin tempo di intercede, reza pa un persona, maske cu bo sa cu bo no tin intencion, pone un intencion, tende aki, pone un intencion de misa pa tal persona cu bo sa cu su bida ta asina tristo y bruá, maske e no ke tende bo, tog, Señor, mi ta bai, mi ta manda ofrece un santo Eucaristia, Pa alma di tal persona, no mester bisa e nomber, pa un persona cu tin mester di conversion. E ta un obra di caridad. Cuanto di bosonan, bisa mi, cuanto di bosonan, manda Larry, maske mi no por mira boso, no? Cuanto di bosonan a hasi esei, un obra bunita di karidat, un obra espiritual? Kuantu di bosonan ta rezando un Santo Rosario pa konversion di mi bisiña, pa konversion di tal persona, un persona ku ta biba i hiba un bida parotin, un bida frio di indiferensia? Kuantu di nos ta rezando pa e persona? Kuantu sakrifisio nos ta hasiendo pa ta persona, pa e persona no bai perdí? Òf, mas ainda, algun di boso a yuna, a hasi yuna i oracion pa tal persona cu nos ta conoce cu su vida no ta bon? Asina, simpel, asina bida cristian ta. Un ta sinti pa otro, pa otro no bay perdi. I Dios ta duna nos e oportunidad, e gracia, pasobra P'esei el a bini. El a bin pa salba nos, pa libra nos, i el a duna nos kapasidat, na abo, ku mi, na nos tur, fe, forsa. El a saka nos for di buraku di perdishon pa nos sea testigo di Dios su miserikordia. I p'esei bale la pena pa nos kuminsá bira konsiente, kai na kuenta ku otro su salbacion eterno y su salbacion o su condenacion eterno tambe ta depende di mi. Si e no ke tende di mi, lag'é pa su cuenta dilante di Dios, abo sigui reza p'e. Sigui reza p'e. Abo cu Dios. Dios un dia lo tin Mas manera pa e aserká e persona i e persona den su miserikordia Dios lo salb'é danki na bo interseshon. Pa mi cas, pa mi famianan, mi salud y pa mi bienestar, pa tur cos cu bo a duna mi. Mi ke yama bo danki Señor Ku henter mi kurason Mi tin motibu pa mi kanta e kanshon aki Mi tin motibu pa mustra bo mi amor. Pa mi cas, pa mi famianan. Mi salud y pa mi bienestar, pa tur cos cu bo a duna mi. Mi ke yama bo danki Señor, cu henter mi corazon. Mi tin motibu pa mi canta e cancion aki. Mi tin motibu pa mustra bo mi amor. Tata Santu, mi ke yama bo danki Kurason gradisidu, mi ta bini bo dilanti Aktitut di gratitut, aparta mi mes for dje multitut Mi ke yama bo danki, mi Hesus, pa sakrifisio na e krus Den skuridat bo ta mi lus, pa stima mi na mi bida Pa dami rosea pa mi biba, ora mi ta down bo ta lanta mi Pa tur loke bo hasi pa mi, p'e amor ku bo a mustra mi Ta p'esei mi ta yama bo danki. Mi ke yama bo danki mi Hesus. Wak loke bo hasi pa mi. Danki mi Hesus. Awe seis di december Iglesia ta selebrá San Nicolas Obispo, patrono di Parokia di San Nicolas Aruba. Awe tambe mi kier a felisitá un persona masha kerí di mi ku mi a lubida riba dje den pensamentu ta Tensi Piar, ta un sobrina di mi. Masha pabia Tensi, tio no a lubida riba bo direktamente pero e momento ku mi ta pidi Dios bendishoná bo pa bo kumpli hopi aña mas di bida huntu ku nos. Ken tabata San Nikolas? Nan a eligí San Nikolas komo obispo di Mara na Asia Menor na final di siglo kuatro. Na kuminsamentu di e di dos milenio, aña 1087, nan a trese e relikianan, loke a keda di su kurpa, na Bari, parti sùit di Italia. Hopi hende a haña grasia i milagernan pa su interseshon. Tin hopi kuenta tokante di su persona. Tradishon ta konsiderá San Nikolas hopi bondadoso, Spesialmente ku e chikitinnan, i nan a konsider'é e esun ku ta trese regalo pa nan. Den nos tradishon San Nikolas a bira Santeklas, Sinterklaas. Ban evok'é pa e protehá nos tur i nos muchanan i siña di dje. Ta hende amabel. Esei ta San Nicolas. San Nicolas. E pabien di San Nicolas, pabien. E maske e tradicion. Nicolas nan tambe, no? Si. E hopi Nicolas. E Nicolas, y pabien es un nan cu ta tin, cu ta carga e nomber di Nicolas y Nicolasa. Tambe mi ta conoce. E cumindamento. Sigur sigur di parti di Sally e ta pidi un orashon pa famia Teodoro i tambe Todey i tambe pa nos. Amen. Tambe nos tin Mari Landweer bisa bon dia pastor i Ro Coffee. Bon dia mi rumannan boso sigui kere sigui konfia sigui pone boso konfiansa Den Dios, esun ku ta perseverá lo haña salbashon di su alma. Esta un promesa di Hesus, bèrdat? I papiando riba San Nikolas, yamer ku awendia nos a pèrdè e balor, e sentido di su fiesta, no? Nos a hasi un fiesta mas komo espektákulo, mas komersial. E yamer ku nos no ta siñando e muchanan chikitu ken e tabata i pakiko nos ta selebrá San Nikolas. I komo figura un homber humilde, sensiyo, ku tabata sinti pa otro, generoso. No mester siña di dje generosidat, di manera espesial pa ku esnan mas bunerabel, pa esnan mas pober. E tabata kompartí. E tabata parti e locual cu e tabata tin, y p'esei tur e muchanan tabata bin cerca dje, esnan mas pober, caminda e tabata bay. Tabata un gran misionero, un, un, un homber cu sa y cu a reconoce Dios den su bida. E sa Kiko ke men Cristo Jesus den su bida i p'esei e ta expres'é ku un kurason yen di amor, un amor tremendo, un homber di oracion. I esei mare nos por mustra e chikitunan, e skolnan i tur esnan ku ta responsabel o ku ta tuma e tarea pa alegra kurason di muchanan den temporada aki ku San Nicolas, mare boso por siña e bèrdat. E bèrdat di San Nicolas ken e tabata ta pa nan por siña di dje e balornan, balornan bunita, bèrdat? E balornan na momento ku San Nicolas bini, mare nos tabata por pone den letternan grande San Nicolas su bertutnan. Pa e chikitonan siña konosé, sí, kon San Nicolas a bira San Nicolas, dikon nan ta yam'é San Nicolas i pakiko no mester yam'é San Nicolas, ku a wòrdu poné komo ehèmpel pa nos imitá e su birtutnan, e lokual ku el a hasi tremendamente bunita pa bienestar di un i otro. Asina, e mucha for di chikito lo lanta siña ku manera San Nicolas E tambe ke sirbi su komunidat. E tambe ke sirbi su rumannan. Ya. I awor i pasó ta papia ken ta San Nicolas no, anto mi ta kòrda un tempu mi ñeta ta mas chikitu, anto mi bai kuné misa anto Monseñor a bini di ku tur e pastornan ku e meid bisti, e kon ta yama esei? E mitra. Mitra bisti. Mitra, si. Anto el a bisa mi, hopi ta San Nicolas, San Nicolas esei ta. Awor pastor ta mi ta kòrda. Si, ahí tabata momento pa bisa ke, Si. ah, e e ta e ta par San Nicolas, pero San Nicolas también tabata asina bisti, berdad? E tabata un obispo, berdad? Obispo, i i bo sa kiko el a hasi? I asina poko poko nos ta kuminsá siña, instruí nan. P'esei pabien, masha pabien na nos rumannan di San Nicolas na Aruba. Mi rumannan di Aruba, pabien di boso patrono i pabien di nos tur. Mesora, Palabra di Dios, promé lektura. E promé lektura ku nos, ku iglesia ta proponé nos awe, ban prepará Beibel, pasobra mi sa ku algun di boso Tin Beibel kaba pone riba mesa pa nos huntu por meditá riba dje. E promé lektura ta tumá for di profeta Isaías, Isaías kapítulo kuarenta, kapítulo kuarenta versos uno te ku diesun. Ban di skucha, bèrdat? Sí, i Jon Winklaar ta bai les'é pa nos. Jon ta un lektor aya na Aruba. Anto e ta kina nan ku fakansi, anto m'a pidiele ke por lesa, el a apseptá mesora, pasobra e di komo e ta kana ku su tur su kosnan, anto el a les'é. Ban skucha Ion Winklaar. Lektura tumá for di buki di profeta Isaías. Konsolá mi pueblo, Konsol'é. Asina nos Dios ta bisa. Enkurashá habitantenan di Herúsalèm, bisando ku nan ta liber, ku nan kulpa ta pagá, i ku Señor a duna nan dòbel kastigu pa nan pikánan. Un bos ta grita, Habri den desierto un kaminda pa Señor. Prepará den soledat un ruta pa nos Dios. Yena kada vaye, baha tur seru i seritu. Tur lugá desigual mester bira igual. Anto, gloria di Señor lo bira visibel. Tur hende lo kontempl'é. Señor mes a primintí esei. Ma tende un stèm grita, Proklamá un mensahe. Ki mensahe mi mester proklamá? mi a puntra. Proklamá ku tur hende ta manera yerba ku nan ta parse flornan di mondi. Sí, yerba ta seka, flornan ta marchitá, ora Señor ta laga bientu supla riba nan. Hendenan ta meskos ku yerba. Sí, yerba ta seka, flornan ta marchitá, pero palabra di nos Dios ta eterno. O Herúsalèm, subi un seru haltu, proklamá e notisia alegre. Grita duru, o Sion, embahador di legria. No tene miedu. Bisa e otro siudatnan di Huda ku nan Dios ta biniendo. Señor Dios ta biniendo ku gran poder pa tuma poseshon di su reino. Prueba di su viktoria ta kompañ'é, su trofeonan ta bai su dilanti. Manera un wardadó L'e kuida su karnénan. L'e pone lamchinan den su brasa, l'e karga nan na su kurason. Ku gran kuidou l'e pèrkurá pa nan mama. Asina Dios. lo kuida esnan ku ta di dje. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Si nos bolbe lesa poko poko. Manera e manera nos ruman a les'é, si nos ta bolbe les'é poko poko, nos ta rekonosé den dje, den e promé lektura ku liturgia di awe ta pone nos dilanti, Isaías kapítulo kuarenta, nos ta topa ku un poema, no? Esta un poema. Boso ta mir'é? Esta un poema masha bunita. Su tópiko prinsipal ku profeta Isaías ke trese nos dilanti ta salbashon. Salbashon. Ese ta e tópiko mas bunita ku profeta Isaías ta trese nos dilanti. I kiko profeta Isaías a kaba di bisa nos den forma di un poema? Profeta Isaías ta anima nos. E ta bisa nos ku e salbashon di Dios mester wòrdu anunsiá, proklamá. Bisa, bisa mi pueblo, konsolá, konsolá mi pueblo. Lokual ku nos tabata papiando, bèrdat? E salbashon di Dios mester wòrdu anunsiá. Esei ta un tarea ku nos tur mester tin i asektá pa nos por plama Dios su Reino, su presensia. P'esei, konsolá, konsolá mi pueblo. Mi ta gusta for di kuminsamentu kon e Palabra di Dios ta kuminsá enkurashá habitantenan di Jerusalén bisando ku nan ta liber, ku nan kulpa ta pagá. Tende! Ku nan kulpa ta pagá. E ta papia kaba, profeta Isaías, e ta papia kaba di nos tur su salbashon dor di Cristo su morto na krus. Ya, e kulpa, Cristo el a karga ku tur nos pikanan, ku tur nos miseria. Esei ta profeta Isaías ta anunsiando. Anunsiá pueblonan ku ku nan kulpa ta pagá i ku Señor a duna nan dobel kastigo pa nan pikánan. I Cristo el a bin reskatá nos, reskatá nos. Pero no basta. Profeta Isaías ta bisa. Bisa seritonan, bisa e tur kaminda Korkobá, bisa ke men. No basta pa nos proklamá Dios su salbashon, kiko ta sigui? No basta ku nos ta tuma tarea pa anunsiá, proklamá e salbashon di Dios. Ta nesesario Ta nesesario, urgente, pa nos akohé, akohé, risibí e salbashon ku ta wòrdu proklamá, anunsiá. Nos no por hasi indiferente skuchando Dios su palabra, komo si no ta pa mi. Esei ta el punto ku profeta Isaías ke trese nos dilanti. Tin biaha ta palabra di Dios ta drenta Di aki banda i sali di otro banda. Tin biaha komo ku e palabra di Dios no ta pa mi, e ta pa otronan. P'esei ta un responsabilidat ku nos tur tin pa ku Dios su salbashon, ku Dios ta pone esei nos dilanti. P'esei. Como un punto tres di e prome lectura, e ta papia den desierto, bisa e desierto, consolá, consolá mi pueblo den desierto. Ke men? Desierto siempre ta nifica lucha, esfuerzo, sacrificio. Nos a bisa dos cos importante di profeta Isaías, capítulo cuarenta, versos uno te cu diesun. Prome, nos a bisa cu e salbacion di Dios mester wordo proclama, anuncia. Dos, nos a bisa cu e salbacion di Dios mester wordo acoge. No mester habri nos curason, acoge, recibi e palabra di Dios. Tres, ora profeta Isaías ta referi na. Desierto, Ta nifiká ku nos mester pone di nos banda. Tende aki. Nos mester pone den nos banda. Esforsaos, Hesus ta bisa nos, esforsaos pa boso por drenta dor di e porta smal. Porta hancho, spansioso, ta hiba nos na perdicion. Pero porta smal Ta hiba nos na salbacion. Esei ta nifica cu e punto tres ta importante cu nos esforsa nos mes, pone di nos banda pa nos por permiti e Palabra di Dios obra y actua. Mira cu nos tin un programa di bida. Den e temporada di Advent aki ta un Yamado pa nos mantené nos den un programa. I kiko? Un punto kuater. Un punto kuater, nos mester ta dósil. Dósil, humilde. Pakiko? Pa laga, permití e Palabra di Dios sea nos guia. Pa Señor guia nos. Tin biaha nos ta mucho terco. Ora nos ta yama terco, pakico nos ta yama terco? Nos ta yama cabesura. Terco y cabesura na e corazon cu ta cera su mes, cu ta bira de su de su mes e ta bira orguyoso, soberbe. Komo ku e no tin mester di Dios, komo ku e no tin mester di salbashon, i e ta ninga di skucha, i p'esei e ta desidí biba pa biba un bida parotin, un bida desórden, un bida alehá for di Dios, un bida di miseria spiritual, un bida ku no ta kuadra ku lokual ku e ta resibiendo for di Dios tur dia, i p'esei e ta preferá Biba i keda den piká i hasi di piká su meta, su bida, su sistema. I esei ta e motibu pakiko Hesus den Evangelio, p'esei semper promé lektura i Evangelio i Salmo nan ta riba un linia, un mesun linia. Esei ta e rikesa ku Iglesia Katóliko dor di su liturgia ta pone nos Pa nos ser a conoci cu Dios su Palabra esta un linea. Prome lectura, profeta Isaías ta papia riba salbacion. Nos a bisa cu e salbacion di Dios mester wordo acoge, recibi. Nos a bisa cu no mester pone den nos banda, no mester esforsa nos, no mester lucha bringa pa nos logra salbacion. I kiko esei ta nifiká? Sakrifisio, renunsia. No mester pone, ser kapas di pone un banda tur kos, pero nos mester kuminsá buska e medionan ku Dios a laga pa nos. Nos tin hopi medio, orashon, konfeshon sakramental, sakramento di konfeshon, nos tin eukaristia. Nos tin e Palabra di Dios ku ta pone nos dirigí i un kurason humilde. Hesus manso, humilde di kurason, hasi mi kurason pareu na bo kurason. Sea Hesus mes siñando nos tur dia. Señor Hesus ta siña nos ku no mester ta dósil. Dósil pa no ser guiá, pa no ser dirigí dor di su Espíritu. Manera un karné ku mester wòrdu dirigí dor di su wardadó i ku ta mantené su mes uní den su trupa, e trupa di karnénan. Pasobra si nos ta sali for di e trupa, nos ta hera bai pèrdí, sin Dios, sin pas, sin amor. Amén. Kiko mas bo por bisa? Nos tin ku pone Dios na promé lugá. Esei semper nos nos tin ku ta nos ta ku ta yunan di Dios, Dios a yama nos pone Dios na promé lugá i sobrá ta bini di mes. Amén. Pasobra e profeta ta konkluí, Ken ta esun ku a paga nos debe dor di nos pikánan? Kristu Hesus. Ta esun ku ta bini. Ta esun ku ta bini, i esei mester yena nos di di felisidat, pasobra e lo bini manera un guardadó ku ta reuní su karnénan i pone nan den e kurá pa nan sea un un trupa so. E ta papia di unidat. I Hesus mes ta papia, bèrdat? E ta wòrdu kumplí den Kristu Hesus. Kapítulo diesshete di Evangelio di San Juan, kiko Tata. Mi ta resa, mi ta pidi pa nan tur sea uno. Manera ami ku bo nos ta un, asina tambe, pasobra si nos ta uno, ke men, den unidat, sinodalidad, nos por un yuda otro, un sostené otro, un intercedé pa otro, un mantené ku otro i ku otro rekonosé Dios su misericordia. Salmo responsorial. Nos ta ban ku Salmo responsorial. Salmo responsorial. E refran ta bisa, Señor lo bini ku poder. Kanta pa Señor un kanto nobo, kanta pa Señor mundu enter. Kanta pa Señor, ban alab'é. Señor lo bini ku poder. Anunsiá su gloria na tur pueblo, bisa tur nashon, Señor ta Rei. L'e husga tur hende ku hustisia. Señor lo bini ku poder. Shelu i tera ta kanta, laman yen di piská ta borotá. Kunuku ku mata ta di fiesta. Señor lo bini ku poder. Palunan di mondi ta zoya dilanti di kara di Señor, ora E bini pa manda riba mundu. Señor lo bini ku poder. Segun e tradukshon, nos tin un number, tin algun Beibel ku tin e number delantá. Por ehèmpel, e salmo ku nos a kaba di tende, Un ta bisa ta 95, pero ta sa e Salmo 96, 96, berdat? I, i, i den dje e, e Salmo de, e ta hasi referencia na, na algo interesante. Señor, Señor ta bini. Ken ta esun ku profeta Isaías a anunsiá? Cristo Jesús. E lo bini komo e bon guardadó Pa reuní su karnénan i pone nan huntu den un solo rebaño, un trupa di karné huntu. I p'esei e ta bini ku poder. I poder ta nifiká e lokual ku e mesun profeta promé lektura ta bisa nos. Poder pa kiko? Pa kambia, pa kita, pa transformá, pa renobá, pa Restaurá. Kiko e ke restaurá? Kiko e ke kura, libra nos tur kada un su alma? No lubidá ken nos ta. Nos ta Dios su yunan. I Dios no ke pa ningun di nos bai pèrdí. Esei ta e e e mensahe, e bon notisia bunita Ta ku Cristo el a bini, el lo bini pa duna nos su mes. I su mes ta nifiká vida, vida eterna, ro, ku ta kuminsá aki nana, no? E, e lokual ku bo ta sinti ayera, nos a tende e testimonio di nos rumannan, esta bunita, kon nos a disfrutá, kon nos a gosa. Pero bo a gosa ku nan ayera? Sí, nos rumannan, nan ta yama, kon yama kor? Kor tatanan uní, hombernan. E ta un, mi ta spera ku ta un un ehèmpel pa nos kornan, pa nos hòmbernan na Rincon, na Boneiru, nos tin hopi talento. Hòmbernan ku ta kanta, ban forma un kor di bosan tur ku ta kanta. Ken ta kuminsá ku e inisiativa? Tabata tin un kor na Rincon di hòmbernan, pero ya e ta manera a pa morto di bato ta malesa di bato tambe mi ta kere ku el a kosa, el a nan ta bisa bai un tiki tras pero lo ta bon pa ora ki hombernan bini huntu pan kanta ami ta despues di kanta huntu ku bosan. Si p'esei p'esei mira pero kiko kiko tabata pone kiko a pone i ta pone nan mantene nan huntu pa nan persevera nan bida di oracion nan ta biba manera un comunidad no ke men ku nan ke tu bai nan ta reuni diferencia di otro kor. Nan no ta reuní djis reuní pa kanta. No, nan ta reuní pa alabá, rekonosé den nan bida Dios. Nan ta pone nan dósil, hasi nan dósil na Dios dor di nan orashon. I. Nan ta recibi di Dios e poder, e forsa pa ser testigo di Dios dor di ministerio, pa yama ministerio di cantica, dor di cor. Esei ta e diferencia cu tur cor mester tin cune, biba cune. Esta e Spiritu di Dios cu ta pone nan un cada un acerca y permiti Dios obra di tal manera cu Dios ta Hasi uso di nan talento, di nan kapasidatnan musikal, ya, pa nan komponé, pa nan interpretá, pa nan toka, pa nan kanta, i esei ta bira un alabansa. E ta yuda nos aserká nos mas na Dios, sí o no, mi amigo mio? Ayera bo tabata sinti ku bo tabata den e paraiso ku nan, no? Sí o no? M'a mira bo hopi konsentrá den orashon, pasobra Nan kantika i otronan ku ta kanta tambe pa Dios ta pone nos mesora konektá nos ku Dios. I esei ta un ministerio, esei ta un don tremendo, bèrdat? Masha pabien mi rumannan na Kòrsou. Nos ta sigui uní ku boso. Boso uní ku nos i pronto nos lo spera ku boso lo tei atrobe. Un bes mas Ro i Derry ban un aplauso atrobe pa e bunita obra ku boso a bin hasi na Boneiru. Masha pabien. Dios bendiciona boso. Amen. Kumindamentu? Ay kantika. Hesus a sufri pa nos. Hesus a muri pa nos. I el a laga un mensahe pa nos por sigui, sigui perseverá. Perseverá, perseverá. Perseverá te na final. Perseverá, sigui perseverá, pa bo por drenta e Reino di Dios. Perseverá, perseverá, perseverá te na final. Perseverá, sigui perseverá, pa bo por drenta e Reino di Dios. Hesus a bisa un palabra. Spiritu de Dios, Spiritu Santo, bin lusa mi mente y mi corazón pa mi proclama bo palabra. Habri mente y corazón di cada un di mi rumannan. Señor sea cu boso. Y cu bo spiritu. Mi ta proclama boso evangelio. di nos Señor Jesucristo segun San Mateo. Gloria na bo, Señor Hesus. Capítulo 18, versos 12 te cu 14. Den e tempo allá, Hesus a bisa su disipelnan, Kiko boso ta pensa de lo siguiente? Suponé ku un homber tin shen karné. Si un di nan ta perde kaminda, le no laga e otro 99 den sero nan so pa bai buska esun ku a perde kaminda? I si e hañ'é, mi ta segurá boso ku e ta kontentu ku su ku esun karné, mas ku pa kousa di e otro 99 ku no a perde. Asina tambe boso Tata den shelu No ke pa niun di e chikitunan bai pèrdi. Palabra di Señor. Gloria na bo Señor Jesus. Dios no ke pa ningun di nos bai pèrdi. Esta tremendo, tremendo e mensahe ku e Palabra di Dios ta pone nos dilanti i Hesus, pa nos komprondé, ta trese dilanti un parábola, un kuentika chikitu, pa nos komprondé di ke se trata. Pa esnan sabí ku tin ke ber ku bestia, esnan ku ta traha mas tantu ku karnénan i ku bestia, nan sa kon nan mester dirigí nan. Nan ta bisa nos ku Si un di nan tende, pasobra nan a kostumbrá biba den trupa, no? Si un di nan ta sali for di trupa, sali bai, e ta e ta perde e e e direkshon, e ta e ta desviá, no? Des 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 deskon? Desorientá, desorientá. I i Hesus ke siña nos teológikamente, nos a tende for di San Mateo, ke esei meskos ta sosodé ku nos. Ora nos ta sali for di Dios su kaminda, ora nos ta nos ta hala kita for di Dios su kaminda, nos ta kuminsá desviá. Nos ta kuminsá kana kaminda korkobá. Nos lo yen, nos ta kuminsá eksperensiá e e soledat den bida. Nos ta kuminsá eksperensiá tur sorto di kos malu ku no ta laga nos i no ta permití nos rekonosé Dios su presensia. I Dios, Hesus, ta pone su mes komo e bon guardadó. Ku ta sali buska e karné pèrdí. Ken ta e karné pèrdí? E karné pèrdí ta nos tur kada un na momentu ku nos ta desidí di biba i hiba un bida sin Dios, un bida parotin, un bida desorden, un bida ku nos a pone konfiansa den kosnan pasahero, kos ku ta pasa bai, pero no den Dios. Y mi ta kere ke bale la pena ku nos komo komo konklushon nos por for di evangelio tene kuenta ku lo siguiente, na uno, Dios ke bo salbashon, e ke nos salbashon. Ese ta Dios su deseo, su propósito, Dios su proyekto, Dios su plan. Dios no ke pa ningun di nos bai pèrdí. Pero, di dos, nos mester pone di nos mes ku un kurason dósil, humilde, rekonosiendo Dios su presensia den Kristu, habri kurason pa nos kuminsá kambia, transformá nos kada un su bida. I pa nos por ser kapas di yuda otro tambe riba kaminda di bida, Rekonosé Jesucristo komo e porta den kua nos tur mester drenta i dor di dje nos ta haña e salbashon, e bida eterno. Mare nos por komprondé e mensahe di Dios, su Palabra, awe. No, no, no duda, mi amigo, no perde tempo, no bisa mañan, mañan. Mañan mi ta acerca Dios busca su derecha, mañan, mañan por ta lat. Dios ta busca nos for di mainta tempran. Henter dia Dios no ta kansa, Dios no Dios no ta sosegá, E ta buska nos i na momento ku E ta topa nos, na momento ku nos ta desidí aserk'é i permití E obra den nos bida, E ta brasa nos, E ta yena nos ku poder i fortalesa i E ta bira masha kontentu. Sí òf no, Rob? Sigur, sigur. Anto, Dios ke pa nos ta pertenesé na un solo trupa, un solo rebaño. Esei Dios ke pa nos ta. I ken kon. Nos ta bay resa pidi, Señor, guia mi, duna mi forsa, Spiritu Santu, fortifica mi. Ban resa, ban yama Dios, Danki, Señor, danki, danki pa bo presencia, danki bo ta todo misericordioso, bondadoso, Señor, bisele, ata mi aki, Señor. Mi no ke bai perdí. Duna mi forsa, lusa mi mente, mi kurason, hasi mi un persona humilde, sensiyo, dósil. Kita for di mi e terkedat kabesura pa mi por rekonosé abo Kristu komo mi Señor, pa mi por tin abo, fuente di pas i alegria. Bendishoná mi, bisele, fortifiká mi, Señor. I Dios su bendishon baha riba bo, riba boso tur. Bendishon di Dios Tata, Yu i Spiritu Santo baha riba boso, keda semper ku boso. Amen. Mama Maria Inmakulada, pidi pa nos. Amen. Te mañan ku Dios ke, n'e mesun ora, e mesun misora. Bon dia ku Hesus na Bos di Boneiru. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon dia ku Hesus! Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shetor di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM.